Rimarinchik, rimarininchik. Tarsi. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Ama suwa mallulla maqilla amataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayakamuchkanchik Rimarinchik nisqan programanchikwan kunan riki jueves 22 de agosto tardeyaykamullani chisipas tardeyaramuni tutanchayaramuni kunanpas tutaña ri trabajokunama chayna ari trabajapakunama mana chayqa maymantataqma kay qamkunapas willakuy chamuchimusaykichik porque hay que pagar internet, hay que pagar teléfono, hay que pagar luz, hay que pagar agua y mana riki kay programanchikpi ruruchichkanchikchu chaynapi riki huk lawpiña ruruchiy kachkan riki chaynapi riki tardeyaykamunchik riki porque llamkapachakunanchik mana chayqa riki mana chiki ni qamkunamas chayamuyta atisaqñachu internet cortaraptinchik. Así es, wawqillaykuna, así son problemas, gajes de oficio, qamkunamanqa riki kay willakuyta chayachimuykichik munaspanchik, qamkuna yachay kichwa siminchikpi kay willakuykunata uyarinaykichikrayku, a veces mistipiqa kakuchkanña willakuy tantollaña kay redes socialespipas, radiopipas, uf, kay radiopiqa llaqtanchikkunapiqa kanya willakuy kichwachapi riki llaqtamasinchikkunapaq. Pero redespiqa mayor parte todo España rimayllapi manam kichwapiqa kanchu. Por eso continuamos, chaymi continuachkanchik hina redespi riki kay programanchikwan tarde, pero igual temachanchikkunata riki ñawinchaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa riki apurawllaman rispa wawqichallay panichallay apurawchallaman puririspa panichallanchikta tarirullanku. Kayta tumpacha tupillaykuchun pullanchikta un poquito ahora sí. Tarirullanku panichallanchikta wawqillaykuna pallaykuna wañusqata waka sector Pichanapata Uchuyri nisqan Wakaru llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna. Ari panichallanchiksi payachaña kasqa paysi riki chinkasqa kanman kasqa. Mana wasinman kutiykusqachu hinaptinsi ayllukuna maskasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ayllukuna maskasqa maypitaq chaypitaq chinkarunchu nispa maskasqaku seguramente. A ver, qatiparqaku riki maymi purinankunata hinaspa riki maskachkaspa machkachkaspa chaqay personal del serenazgo de la municipalidad riki tarirusqa wawqillaykuna pallaykuna kay sector Pichanapata Uchuyri nisqanpi. Astawanqa tarirunkuqa chay ayantaqa maskaspallaq mana tarinmankuchu karqa, sino tarirunku chay dron nisqanwan, ya ves chay dronpa servikunña kunan kay maskanapaq. Altoman pawachispa chaywanña qhawachispa altomanta riki sutilla chaypi bullarayarqa riki o bulturayarqa utaq riki sutilla pachaqa riki kaypi qhawachkanchik pacha llumpay colorsapa riki kay andino pachanchik wakna riki suma sumaq kanchirichkaq pachakunamiki. Sumaq qillqay qillqay pachakuna kay na hina riki kay chirapa hina riki. Entonces chay altomantas rikuramusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspas riki tariruspanku bajarimunku autoridadkunapiwan chay panichallanchikta pampaykunankupaq wawqichalay claro primeroqa morguemanraqchik apanku chaypiraq riki analizanku qawanku iman wañukusqantapas imaya pasakururqa porque mana yachankuchu wawqilla chinkarurqa riki mana rikuqnin kanchu willakuqnin kanchu. Entonces chayraq riki chay análisis nisqanta qawanqaku wichiykuspachu wañukurqa wañurachispachu chay dejaykurqaku chaypi samaspachum karqa mitkarqa no mana yachakunchu mana yachakunchu. Pues chaynaya wawqillaykuna pallaykuna kay sapan puripas payachaña payachaña watantapas mana ni churaykamunkuchu imaynanpi porque tarirunku riki hinaspalla chay amakamas willakuychaq churaykamunku riki. Lo más importante ña tarirunku hinaspa pampaykullanqakuñachik payachataqa imaynatapas, pero llaki siempre wañukuy kaptinqa y kayna especialmente accidentes nisqankunapi purunpi chayqa pasakun, mana ya llaqta ukupichu ni carro suwarusqanpichu, pero carro suwarusqapas maypipas wañukuyqa wañukuya, pero purunpi sapanpi, porque carreterapi carro suwaruptinqa runa rikun imaynanpi wañukusqanta, haykaynapi mana ni chay preocupación kayna maskay kanchu. Llakikuy kanqa siempre chinkaqmantaqa, pero mana kay preocupacionchu, sino kunanqa riki maskaykullanku tuta punchaw maypitaq maypitaq kayninta purinman, kaypi kayninta illanman karqa nispakuna sasata riki maskanakunchik. Machu kay Vincho lawpipas mayu aparurarqa panchallanchikta, atin paytapas maskarqaku semanantin kayninchu wakninchu wakninchu kayninchu nispa, y kunan riki chayna chika maskay karqa panchallanchiktapas. Bien, chay chiki chay llaki willakuy wawqichallay panichallay. Mari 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 kay programallanchikpi. Bien, pasasunchik huknin willakuyman wawqillakuna pallaykuna kaypi riki waykimanta rimarisunchik. Wayki riku wawqillaykuna panillaykuna llumpay protestapi kachkan riki, llumpay protesta Huantamanta hamurunku, waykita waykanku, wayki uskurimataya waykitaraqma. Bajaramunku wak qhipanta wak Tambillosmanta waykita waykanku. Anki Huantamantaq mana escaparqachu, hasta Huantakamaram qatiparqa, pero Huantamanta qariaramunku riki prácticamente. Qariaramurqaku riki wawqichallay panchallay Huantamanta. Y kay Huamangapiñataq escaparon. Bueno, quizás mana escapanmanchu karqa, pero rurayniy kachkan. Huantapi prometikusqayku chaykunam cumplinay kachkan, chay cuentowan escaparon mana firmaykuspa. Hinaspa huk rato qatikachaykaramun allpakunata Tambillos lawpi, hinaspañataq riki hinaspañataq dejaronku, mana sumaq allichasqachu kachkan. Huk iskayta qatikachaykamunku, ni huk punchawpas ninku wakiq willakuqkuna apenasmi mediodiata llamkaykurqa, mana combustible nisqankuna riki hayparqachu, mana presupuestoyuq kasqanrayku, hinaspachiki chay chaymanta presupuestota hasta riki combustible rakiykuspanku lliw qatikachaykurqaku chaypi wakpi pawa pawata riki. Entonces nada de arreglo yanqa tambillukuna, tambillukuna wawqillakuna pallaykuna yanqa ruranku chay paronkuta engañarachikunku prácticamente. A ver, un poquito vamos a ver aquí, no sé, mayman chaykurunchikpas, ahora sí. Kunanñataq wawqillaykuna pallaykuna, kunanñataq ima pasakurun, mana kunanchu sino qaynin punchaw qatiqniqllaman. A ver, kayta hanam sutiykasunchik, ¿qué ha pasado? Vamos a seguir viendo, pues. Imataq pasakurun? Entonces, waka Yanama lawmanta, Alto lawmanta, zona Carmen Altoña Yanamaqa rika, wakpi kachkan Frente Defensapas yanapasqan, bajamurqaku riki kay Huamangaman, gobierno regionalman chay. Mana paykunaq parotaqa rurarqakuchu, pero sí movilización, movilizacionllata rurarqaku, ya. Y chaypi riki kay Frente Defensamantapas compañarqaku riki dirigentekunata, kay Yanamamanta hamuqkunata, porque paykuna marchata ruwachkarqaku, wayki riki prometikururqa campañapi, hinaspan riki mana cumplinchu, mana cumplinchu. Como mana cumplinchu, hinaptin riki ya narun riki hamunku riki movilización, movilizacionllawan, mana parowanchu, mana huelgawanchu, aunque huelgataqa ruranku solamente funcionarios, ¿no? Mana parowanchu riki, y Frente Defensa compañarqa. Pero imataq pasakurun kaypi qhawachkanchik, imataq pasakurun? Hikutaykuptinku policiakuna frente defensapi kaq wiraqucha Juan Lapata, o John Lapa, perdón, John Lapata, John Lapa nisqaqa hukman suenan. Pero chaynama sutin, John Lapa, chaynama sutin, ya. Payta lliw punkupi chay personal seguridad lliw ima niswantaq kay takaparunku, prácticamente misti rimaymi ninchik, ha sufrido una agresión. Wawqillaykuna, agresión chayna chay rimay. A ver, kayta allichaykusunchik, a ver, a ver, a ver, a ver, para que esté un poquito más notorio. Oh, chaynachampas. Ahora sí, ahí sí. Ahí sí, ahí está, muy bien claro dice. Seguridad de Gore agredió al presidente Frente de Defensa John Lapa, impidieron su ingreso. Mana, mana, yaykuwaqchu, mana, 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 qhariaramun, qatiramunku prácticamente. Wawqichalay panichalay, chaynam pasakuchkan tayta waykiwan, waykimiki yanqakunata ruran. Kay Vía Los Libertadores huk punchaw rimasunchik, Vía Los Libertadores llakikuypa wawqillaykuna, el wayki sigue engañando a la población. Yanqaña chay prometikurqani nispa yanqa chaypi wakpi aspiparachimun ichan huk iskay kimsa punchaw rirunku llamkaq o semana hina. Y total wawqillaykuna, total. Mana chay obra sumaq ruray kanchu. Mana chayaq kanchu. Imalla kan falsas promesas. Waykipuni ganakuchkan chay chiqnikuyta, chiqnichikuyta, pero hinallaqa payqa candidato, hinallaqa payqa ña campañata rurachkan, ni kay Ayacuchopipas último tiyanchu, hamuylla hamun, imapas kaptillan hamun. Limallapi payqa tiyakun killantin. Ya chay killapi hinaña huk punchaw, iskay punchaw hamurunpas riki, imapas kaptillan. Kayna obrakuna rurananrayku papel firma ima imallaman hamunpas, imaynallanpi a vecesqa kikinpa firmanan wakiq documentokuna riki, como gerencia, como uma, aw, aunque gerente regionalqa hukya, pero pima umallinqa, pima gerentetapas telefonollanta mandamuchkanchik, aw, kay WhatsAppllanta mandamuchkanchik documentota kayta ruray, wakta ruray nispa riki, aw. Pero no es el caso, pues wawqillaykuna, no es el caso. Entonces, kaykunata qhawachkanchik riki, aw. Porque wakiq sectorkunapas anki yunkamantapas antes mana chayaramunkuchu. Yunkamantapas amenazakamuchkankum, cualquier momento bajamusaqku nispa kay semanata bajamunanku karqa. Ojalá amaraq bajamunmankuraqchu, ñuqapa actividad kachkanraq, chayman qhipachantaña bajamunmanku. Maymantam bajamuyta unamantapas hamuyta munachkanku. Bajamuyta nichka subimuytacha yunkamanta kayman subimunku riki, kayman bajanaq, entonces tikranpata nichkanchik. Entonces yunkamantapas subimuyta munachkanku. Y napas kay Vilcashuamanmantapas chay antimineros chay sutinchanchik o ganaderos, agricultores, simplemente campesinos, mana mina munaqkuna hamuyta munachkanku otra vez. Paykuna hamurrakuñamiki yaw abril killapichu mayo killapichu hamurrakuñam. Kaq parowan riki, paykunapas kay imaynam kay tambillukuna hinam riki harkaruwarqanchik iskay punchaw. Aw, iskay punchaw paykunataqa riki chay gerente riki engañaykurqa kayna kayna alka presidente regional nin ya kayta firmaykusunchik ya. Kusisqa kutikurqa, ojalá cumplinqaku. Manachu cumplinkichik kutirimusaqku chaysi kay semanakunapaq preparakuchkanku hamunankupaq. Haykapicha chayaramunqakupas. Y si kayna hinalla kanqa kay Vía Los Libertadores, engaña muchachos. Kaqllachusmi kay septiembre o hamuq killakunapi qallaykunqa paro de transportista nispa rimakachay. Entonces, ama kaykuna pasakunanpaq imataq solución? Kutirispa, kutirispa prácticamente, a ver. Huanta ña hamurqaña puntata movilizacionwan. Chayamurqakuña, parotapas. Chaypiqa wichqaruwarqanchik karqa Huantakunaqa. Kunanqa solamente movilización, pero Huantapiqa wichqanakurunku semanantin. Y kunanpas igual, chayaramunku, wakpi parunku y kaypiqa movilizacionllaña puntataqa nada, kutiramunkuña. Igual, Tambillo qallaykun. Y seguramente mana promesanta cumplirqanchu, aunque pay nichkan watapaq qallaykusunña hasta febrerokamam expediente tukurunqa nispa. Sichu mana chayta cumplinqachu, estoy seguro wataman tambillukuna kaqlla kutirimunqaku, pero watapaqña. Entonces kay wataqa tambilluq manaña kutimunqañachu. Prometikurun, engañaron aka Vilcashuaman kaqkunata, seguramente ya están preparando. Nichkara rimapakuchkarqam kay kay semanata, huknin semanata chayamunqaku nispa, pero mana chayamuchkankuraqchu. Imaya pasachkanpas paykunapi rikaw. Preparakuchkankuchik hamunankupaq. Chayaramunqa igual problemata ruwasunchu ñuqanchikta. Ah, igual kay hina kay ciudadpi kaqkunapas, ahí está, Yanama, Yanama bajarunña. Ah, paykunapas munachkanku riki, obrakunata, carreteranku faltachkan, faltachkan riki, mana chayllachu astawanqa chay saneamiento básico chaykunas faltachkan, pistas veredas faltachkan, ¿no? Claro, wakiq lawkunapi ñachiki ruwarunkuña, pero wakiqkunapiqa faltachkanraq. Entonces, pero pay prometicurun, astawan kunanqa prometikuypiñachik purinqa rikaw, si me reeligen, yo les voy a cumplir, nispañataqchik purinqa rikaw, ari hinata reeligiykusunchik, chaqay ruwasaqmi nichkanmiki nispa, akllaykusunchik. Ah, qué tal, gracias, qué tal, gracias. Chayna pasakuchkan. Bueno, chaykamalla kay gobierno regionalta rimaykusunchik wawqillaykuna, panchallaykuna. Bien, siguisunchik riki más willakuykunawan porque manam chayllachu riki willakuyqa. Achka willakuykuna kay punchawkunapi riki qayna punchaw mana lluqsiykama. Ay, tenemos varias faltas, mil disculpas. Cumpliykusaykichik chiki único kay semanata, kay kay punchawkunapi chiki falta kanqa ya desde septiembre o desde la próxima semana vamos a regularizar. Chaypiqa normal lluqsimusunchik. Desde la siguiente semana, del día miércoles siguiente semana vamos a regularizar porque chaykamam ñuqapapas tutankama ruray punchawtapas punchawcharis tutatapas punchawcharis ninku chayna ruray kachkan. Bien, chayñataq riki congresomantañataq rimarisunchik hasta. Kunan punchaw congresopi debatiykurqaku eliminación de los movimientos regionales. Chayqa aprobasqañamiki kachkan chay primera votación riki, kay 29 de mayota votacionpi aprobaykurqaku. Hinaspaq chay ley modificación de reforma electoral anchaypi riki manaña movimiento regional existinqaña nis churaykamurqaku. Pero exactamente mana chaynachatachu chaytaqa ñawincharqanchikña, waw. Hinaspa manaña chaypi rimanñachu movimiento regionalmanta, solamente partidos políticos nacionales chayllamantaña. Partidos políticos nacionalmi akllanqa presidentenkupaq, vicepresidentenkupaq, ya chayñataq congresistankupaq, mana congresista ninchu rikaw, sino chaypiqa rimachkan namantaña, maw. Chay diputados, senadores chaymantaña, maw. Chaykunata akllaykunqa llapa candidatuntaqa chayman akllasqa kanankupaq akllaykunqa los partidos nacionales nichkanmiki. Manaña movimientos regionalesmanta rimanñachu porque bueno, aunque kay congresopaqqa manam regionalkunaq participanchu rikaw, ni elecciones generalespaqpas manam participanchu movimientos regionalesqa. Pero ichaqa movimientos regionales imapim participan? Participan gobierno regional, provincial y distrital. Pero hinata chay reforma de las elecciones nisqanpipas manaña rimanñachu movimientos regionalesmanta. Manaña rimanñachu chay elección de gobierno regional, elección de alcalde provincial, distrital, movimientos regionales akllanqa nispa, sino chaypiqa nichkan partidos nacionalismi akllanqa candidatunkunata regionpaq, provinciapaq, distritopaq nichkanñamiki. Entonces chayta aprobaruraku rikaw. Entonces kunan punchaw chay aprobayman riki churakurqaku kay congresopi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya kaypi aprobaykun, ya chay wañunña riki wawqillaykuna pallaykuna, wañunña. Chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, así que movimientos regionales desaparece. Distritalpas karamiki. Aw, distritaltapas riki chinkarachinku. Allinmiki chaypas distritalpi riki organizakuna karqa. Incluso riqsisqaykuna no partidonkuta formakuchkarqaku wawqillaykuna panillaykuna. Pero kamas chay formachkaptinku chinkarun riki movimientos regionalesqa. Chinkarun. A ver, kaymanta ima nintaq. A ver si tenemos agosto hoy. Congreso, Congreso. Kayna churaykusunchik, a ver, ¿cómo han quedado? A ver, ¿cómo han quedado? Vamos a revisar junto con ustedes a Congreso, Movimiento Regional. Chayna churaykusunchik. Imaynatas Congreso ruraron. Aquí dice, Congreso, a ver, ¿dónde está? Aniversario mantataqmi kaypi. Ah, mana kanchu. Kunan aprobasqanku mana publicasqachu. Ni paginankunapi mana publicasqachu. Congreso elimina, a ver, mayo, julio, nada más, o sea, julio, no hay información de hoy día, lo que han si han aprobado o no han aprobado. Ah, ¿cómo es eso? Ah, ¿cómo es eso? Ah, movimiento regional, ah, Congreso desaparece, ah, chayna wanchu. Ah, a ver si sale información. No hay información. Ah, kunan votación imaynas quedaron. Ah, imaynas quedaron kunan votación. Chay movimientos regionales chinkaronchu manachu. Mana kanchu. Chay eliminasqanku. Estamos buscando, a ver, vamos a buscar por otro lado. Tenemos varios buscadores. Ah, a ver, kay nasqankuta niykusunchik. A ver si algún medio de comunicación haya publicado. Junio, diciembre, no hay. No hay. Solamente chay hayninpa votasqallanku kachkan. Kay junio, mayo killa votasqallanku kachkan. A ver. Movimientos regionales, chaynata. Movimientos regionales. Ahí está, ahora sí creo. A ver, a ver. Hace una hora, ahí está. Hace una hora, pero ¿qué dice hace una? A ver qué dice. Debate hace 2 días, nada. Hace un día, nada. Hace 2, con debatirá, nada más dice. Hace 12 horas, ¿cuántos movimientos regionales por región? Nada, nada. Entonces, paqarinpaña seguramente chay willakuy masta puririnqa porque mana mayqinpas publicamunkuchu rikaw. A ver, o esto es, creo que, a ver, esto vamos a ver de cuándo es esto. Ah, ¿de cuándo es esto? Esta información. A ver, un ratito voy a chequearlo porque hace 2 meses no pasa nada. Entonces, kunan punchaw votasqanku mana publicasqachu wawqillaykuna panillaykuna. Mana aprobasqanku, mana aprobasqankupas. Solamente kachkan movimientos regionales a punto de desaparecer, cuántos movimientos regionales había, existían en el Perú, chaylla kachkan. Hayka movimientos regionalistataq kay congreso chinkachinqa, chaylla kachkan, mana chay votacionmanta kanchu willakuy, justo quni quni chayta chayta rimarisunchik nispa nichkarqani. Ah, pero kunan aprobananku kara chayta rikaw. Aprobarqakuchu, manachu tiempo hayparurqa, porque hukkunatapas aprobanankutaqma karqa riki wawqillaykuna, panchallaykuna. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver, no hay nada tampoco. Imataq pasaron chay nanchikunata, chay publicacionkunata, no publican nada. A ver, wakiq yanqakunatam eso siqa manaraqpas ruwachkaptinku maqta entrevistasparaq rikaw. Definirá si elimina o no a los movimientos chaylla willakuy. Bien, entonces wawqillaykuna paykuna kaymanta qawan qawanlla kachkasunchik, ya. Paqarinpaña seguramente kay willakuy chayarimunqa aprobasqanku mana aprobasqanku o seguramente tiempo mana ayparqachu porque achka cosasta ruwananku karqa rikaw. A ver, mayqintaq hatiqninpi chay willakuy ahí. Reglamento del Congreso, presidencia se alternará ante Senado y Cámara. Chay más preocupación ninku. Seguramente chaypi masta ocupakurqaku rikaw. Mana riki senadorlla o diputadolla riki presidenciata apananta munankuchu paykunaqa. Paykuna piensachkanku kikinkupi rika, como chay leypi ruwachkanku, ex congresistakunaqa akllachikunanmi directo nispa riki, aw, chayna niq hinam kachkan riki, mana exactamente chaynachata, pero más o menos chayman rin. Más o menos chayman rin. Ya. Yaq directoñam sichum congresista kaspaqa akllachikunan o bien o bien este diputado o bien senador. Mana reelección kanchu porque congreso chinkaptinqa ya no hay reelección. Pero eso sí puede asumir lo que es este diputado o senador. Senadormanta lluqsirunqa diputadoman pasanman. Chayllapi muyukunankupaq rikaw. Paykuna piensachkanku fujimorismo iskaynin cámarapi dueñoyta hinaptin riki nichkanku que sea alterno. O bien riki kunan watapi con riki apachun diputados huknin killapi, huknin killapi, huknin watapi senadores. Y huknin watapi diputados, huknin watapi senadores, huknin watapi senadores, huknin watapi diputados. Chaynata piensachkanku. Chay paykunapaq preocupación. Porque kay leyta, ley electoral nisqan modificaypi kakuchkanku. Chay preocupación paykunapaq. Pero paralelamente, que como manaña alcaldekunapaqpas movimientos nacionales akllasqañachu mínimo, mínimo akllasqa. Por ejemplo, Lapizmanta hayka alcaldetaq akllasqa kunan kay alcaldenchikkuna tanto provincial o regional kaspa o distrital kaspapas, nada. Huk iskaylla. Mayor parte solamente movimiento regional. Chaymi que movimiento regional chinkarachisunchik ñuqallanchikña alcaldíapi imapipas kananchikpaq nispami. Chaymi chay munaychakuyninku wawqillaykuna. Entonces es el tema de la mesa directiva wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, Fuerza Popular presenta proyecto para establecer nuevo reglamento. Kayqa proyectollaraq, ya, manamraqmi kunanchu tratarqaku kaytaqa, chayta aclaraykusunchik, ya. Kunanchu kay tratar, porque chay proyectoqa mana existirqaraqchu. Chayraqmi presentarunku kay proyectota, ¿ah? Chay reglamentonkupi churaq. Paykunaqa reglamentollanpiña, reglamento interno, manaña kayqa, claro, leywan ya aprobananku, cualquier reglamento, pues reglamentotaqa riki ima organizacionpipas internamente llama trabajanankupaq funcionananpaq riki ruwakunku, riki chay ruwakuchkanku paykuna. Chayta aprobaykunqakuchu imaynalla. Posiblemente aprueben, porque paykuna piensachkanku kikillankupi riki, kunan hamuq eleccionpi riki lliw akllarachikusunchik, chaypaq llamkachkanku. A ver, han ñuqa, a ver, akllasunraqchu chay hanra kunan hacha congresistakuna hacha nichkani imaynanpi, porque primeramente wawqillaykuna pallaykuna ñawinchikpi rikuchkaptinchik suwakuchkanku, ñawinchikpi rikuchkaptinchik leykunata tikrachkanku kikinkupa favorllanpaq. Tinqa ima niswan chay congresistakunata. A ver, mana allin congresistakunamiki. Allin congresista kaspaqa leyllatapas llaqtapa ruraykapuwaswanchik. Ima leytaq llaqtapaq, llaqtapa beneficionpaq. Chay ley de minería ilegal astawan contranchikpaq. ¿Ah? A ver, chaymanta imakunataq kachkan, ah? No hay casi nada. Campesinopaq ima leytaq kachkan. Lluqsinchu ima leypas. Pero kikinkupaqa ayta ley Fujimori. Fujimoripi pensionnin, Fujimorita amaña carcelman kutiykunanpaq, otra ley. Ya Fujimori este gobernananpaq ruwakuchkanku otra ley. Toda ley Fujimori sí hay bastante leyes. Y kikinkupaqpas kaq akllanakunankupaq leyta ruwakuchkanku. Chaylla paykunaq ocupacionnin llaqtapaq mana gobernankuchu. Hinaptinqa chayna kachkaptin kay congresistakunata yapamanta akllasqawanraqchu, señor congreso tiyakuy congresopi hinalla gobernawayku chay mana allin gobiernoykichikwan nispachu nisunchikraq. No me parece, wawqillaykuna. Chaymi kay pay politicata yachananchik wawqillaykuna, pero wakiqkuna mana yachayta munankuchu, ari. Chaqa nirqaniña qayninpi rimariynipi. Ñuqapas huk tiempo nirqani mana kaymanqa mitikuyta munaychu, ya paqwaymi kay hacha congreso rikurikurun nispa. Pero chaymantaqa piensaykuni hinaspa nini, pero paqway mana mitikusaqchu, manaña yachasaqchu. Y akllay horaqa, pero chay pasawarqa rikaw, akllay horaqa pipaqtaq akllasaq? Si manachaq informawchu kachkani, mayqintaq allin candidato? Si ni siquiera chay candidato allin runa, mana allin runa kasqantapas ni hatipayllapas hatipanichu. Solamente kay medios de comunicación o prensa, prensa nichkani chay encuestas, encuestasllata hawanchik paymi puntachkasqa, payman ya votoyta quykusaq. Chay perdedormanqa imapaqma votoytaqa regalasaq. Ya, ganaqman pitaq ganachkan, payman quykusaq. Chaynata votanku wawqillaykuna, chayqa mana riki yanqa rimaychu, chayqa chiqapuni wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanchu kutiykusunchik? No me parece wawqillaykuna pallaykuna. Ñam cuenta ukuña kanchik, ahí está redes sociales kanñam. vidanku taqwichakunap quizá puntata mana chay redeskuna karqachu, mana kay información masiva nisqan karqachu, gracias a internet. Hinaptin riki willawasqallanchikta pipas maypas, sea prensa, sea radio, televisión, chaypi willawasqallanchikta creeq kanchik. Chaynachiki nispa llulla kaptinpas, chiqap kaptinpas, ¿qué interesa? Willakuyqa willakuy rikaw. Kaqay, pero kunanqa kay redes socialeswan qatipachkanchik hinaspaqa llullankuta haypachkanchik. Kaypi llullakusqa wakpi. Entonces chaynallachik puntakunatapas gobernawaq kanchik wawqillaykuna hinaspa llullawan rikaw. Llullallawan. Y gracias a internet, chaynata llumpayta agradecekuni ñuqa chay internet unanchaqkunata. Anki paykuna unancharqa internetmanta, huk punchaw rimarisun internetmantapas. Paykuna unancharqa chay internet, redes sociales nisqankuna imapaq ñuqanchikta dominawananchikpaq, ñuqanchikta chaynintakama paykunata riki ya llullakuywan riki tukuywan nasunchik, creechisunchik nispa ninankupaq y controlawananchik chay iskaypaqmi unancharurqaku, pero ichaqa como lliw utilizanchik chay internet más bien ñawinchikta kicharun, paykuna ñawinchikta tapawananchikpaq unancharqaku y kunanqa ñawinchikta astawan kicharun, hinaptinsi paykuna nichkanku ya llumpayta ñawinkuta kicharunchik. Hinaptinqa kay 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 willakuy amaña lluqsichunñachu. Kay kay willakuyllaña lluqsichun. Chaymi chay internet riki wak willakuykunaqa borrasqa, chay dueño principalmente Facebook, Facebookta más yaqa lliw utilizanchik. Facebookpi hayka willakuykunata kay gobiernokuna contranpi, chay elitepa contranpi, chay vacunakunapa contranpi chinkachisqa karqa. Pero chistikunata, yanqakuna publicasqa, eso sea ya miles de likes. Pero allin willakuyqa chaytaqa internetpi pone borraron. Y kunankunapas hinalla borrachkanku, aman chaykunata ñawintam kicharonqa chay willakuy amaña, esa es noticia fake, ese es falso nispaña. Y paykunapa willakuyninqa, eso sí es verdad. Anki llulla kaspapas chiqa, porque a vecesqa ninmi que rimay. Waranqa kutita huk llulla rimayta ripitinki hinaptinqa chiqapchakurunmi. Pero chay rurayqa mana chiqapchakunchu, sino queqa chay llullaya chiqapaqña rikurirun, chay llulla rimay. Y esa es psicológica, wawqillaykuna panikuna. Y ese es cierto, chayqa bajo estudio, wawqillaykuna, chayqa mana yanqa rimakuychu. Chay bajo estudio. Entonces chayna kachkan wawqillaykuna panikuna, seguimos hablando de congreso, wawqillaykuna panikuna, porque tenemos media horita hasta las 10 de la noche, vamos a avisar, tenemos ya 40, 10, 13 minutos tenemos. Congreso propone suspensión de presidencial hasta por 2 años. Punta ley, kay hina kay constitución políticapi, ley karqa presidente de la República wichqarunmansi congresota y congresopas qarearunmansi presidenteta. Ciertos casos chayna karqa. Aw. Pero chaqay chay leyta utilizaspan Martín Vizcarra wichqarun congresota, aw. Martín Vizcarra wichqarun congresota chay leyman hap'ipakuykuspa. Tinmi que kutiriykamunku chay congresistakuna, chay llulla congresistakuna, chay fujimorista congresistakuna kutiriykamunku hinaspa chay leyta chinkarachinku. Ama yapa wischuwananchikpaq nispanku chinkarachinku. Ya? Hinaspaqa ya chay chinkarachispaq kunanqa ya manañam kunanqa pipas atiwasunñachu hurquwayninchikta. Ya chay pichqa watantinñam tiyakusunchik. Porque chay ley hinalla existinqa Martín Vizcarra hina hukaqnin rikuriykamuspanmi wichqaruwasunchik kaqlla hinaptin mana cumplisunchu. Y chay leyta modificarunkuña. Y chay ley favorninkupaq paykunapaq icha llaqtapa favorninpaqchu. Es kikinkupaq, ya ves. Entonces chaqay nichkanchik ima leytaq a ver llaqtapa favorninpaq mana kanchu. Chayta yachananchik wawqillakuna pallakuna. Hinaspa kunanqa paykuna congresistas kanqa mana harquy atinaña. Rurasqankupas anki allin mana allin rurasqankupas chayqa ya rurayñas, chayqa chiqapñas, chayqa leyñas, chaynata ninku. Y chayninataq paykunap chay ley rurasqankupas lliwcha kasukunanchik. Paykunaqa intocable, paykunaqa taytacha mamachaña rikurikurunku. Pero presidente de la República, eso seqa ya qhariarusunchik munaspaqa. Pero kunanqa imatañataq nachkanku, ahí está congresista de Fuerza Popular y principalmente Marta Moyano, imanintaq presentó propuesta para que el Congreso pueda suspender temporalmente hasta 24 meses. Iskay wata suspenderunchik kay Castillota hina. Castillota ñaka ñakayta qhariyarunchik, pero kaqnin más qalin qalinqa quizá yaykurunqa qhali qhali riki, más fuerte que Castillo, pero Castillo hina kayna ayrichayqa natinqa mana atirusunchu hurquyta. Castillotapas ñaka ñakayta hurqurunchik llullakunawan, tukuy wintuwan hurqurunchik, militarkunapa balanwanña hurqurunchik, porque balan militarkuna balanwan riki Castillota hurqunku palaciomantaqa, mana kikillanmantachu riki. Ni kunankama ima huchanmanta cárcel ukupi tiyasqanpas kanchu, sino kunanqa ukupiqa tiyachkan chay chay papel liyisqanmantam ukupiqa carcelpiqa tiyachkan chay papel liyisqanmantam, manam por corruptochu, qullqi suwakusqanmantachu. Kay Boluartepaq kakuchkanña qullqi suwakusqanpas hayka denuncianña, wañuchisqanmanta kachkan denunciankuna, achka denuncia kakuchkan. Castillopaqqa mana firmay munasqanmanta ñaka ñakayta riki tukuyta artispa hurqurunku Castillota. Kunan paykuna piensachkanku, bueno, Castillomanta más qalinpas qunqayta yaykurunqa qipa punchawta, mana atirsunchu hurquyta, entonces, ¿qué hacemos? Ya Congresopi mana cuenta qukuchkaqta presidenteta harquruswanñam kunanqa. Así que podemos suspender por 24 meses. Iskay wata suspenderuswanmi cargonmanta. Chay iskay watapi ñuqanchik gobernasunchik, mientras presidente uchku wasipi tiyakunankama o hawapi tiyakunankama. Ya, y gobernamos, hacemos lo que queremos, chay kutiykamunanpaqa, ya, ya está todo modificado y chay presidenteqa yanqa akllasqaña prácticamente, yanqa. Porque nisunchik ya, pichqa watapaq akllasqa riki huk presidente riki, y imapas cuentowan suspenderunqaku iskay wata, kinsa y chawpipi, mana ni kantupipaschu, chawpipi. ¿Ah? Hinaptinqa chay huk wata tiyarunqa, huk wata. Iskay wata suspenderunqaku, chaypiq kimsa wataña pasaron. Aw? Y chaymantaqa hayka watallataq gobernanaqa ya huk watachallaña, porque hamuq wataqa ya prácticamente electoralñamiki. Tenqa chay huk wata puntanta y huk wata qhipanta imatataq ruranqa huk presidente? Nada prácticamente, nada. Hinaspaqa chaywan riki, ya ves presidente, esto que el otro nispa Castillota hina tukuy tumpanqaku riki, aw? Chay pasakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi chaykunata yachachkanchik riki, qamkuna ya yachaychik kaykunata, hukkunaman willakuychik. Y wakiqkunapas involucrakusunchik hinaspanchik riki, hamuq eleccionpiqa allintañaya yuyaymanaykuspanchik akllasunchik wawqillaykuna pallaykuna autoridadninchikkunata. Amay kayna leykuna chaqruqtachu. Incluso ñuqanchik leyta ruwananchik musuqta riki llaqta. Pero kay congreso ya mana dejawachkanchikchu, pero facilmi kachkan. Ñuqallanchik penden, lliwchanchik, llapachallanchik peruano no runa sayarispanchikqa Limap congresistakunata presidentintinta qaryaruswanmi. Pero como huk iskaychalla reaccionan, principalmente Puno lawkunalla kutitikrachkanku Limata, paropas kan wakiqpi funcionan, wakiqpi mana. Aw, chaqa rikurunchikñami Castillota hurquruptinku imaynataq chay parokuna karqa. ¿Ah? Y kunanqa astawan llapa runa mancharisqa manaña ni paromanpas riyta munankuñachu porque balearuwaswanmi, kaynaruwanmi congresopa presidentepa contranpi paroptinchikqa nispanku. Pero chaqay chay baleaqkuna wañuchiqkuna kunanqa denunciasqa kachkanku. Aunque mana imayna kaptinpas chaqay kach purichkanmiki nada nadamantapas. Kay congreso ripunqa, Boluarte ripunqa, anchaypim qawasunchik paykunata wawqillaykuna pallaykuna uchku wasipi tiyaqta kunanchik qhari tukuchkanku. Kunanchik qhari tukuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ves? Entonces chaykunata qawachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaykunam pasakuchkan. Entonces nichkarqanchik kay congreso huk presidenteta cualquier momento suspendiykunmanku kutiriykamuspaqa ya no va a poder hacer nada, manaña ima ruwaytapas atinqañachu. Hinaspaqa imapaqñataq chay akllasqanchik? Para nada. Ya ves, presidente kayna wakna cumplinchu promesanta, chayña rimayña kakunqa. ¿Ah? Chay rimayña kakunqa. Chaykunaman haykuwachkanchik kay congreso, hinaptin imapaqñataq desde unayña kayta rimani, manaraqpas chay kay tayta Castillota akllachkaptinchik rimarqani. Chay tayta Vizcarra wichqarun, Vizcarrata qarqurunku, chayllapiraq akllarqani. Imap akllarqani chkani, chayllapiraq rimarqani niyman, nikaw. Chayllapiraq rimarqani kaynata. Imapaqñataq ñuqanchik huk presidenteta akllanchik, congresolataña mejor akllaykusunchik, congreso munasqankuta ruwakunmanku, presidenteta munasqankuta churaspanku. Porque ñuqanchik akllarunchik PPKta, PPKta qaryarunku. Ima cuentowanpas payta renunciarachinku. Chaymanta Vizcarra yaykurun. Vizcarra wichqarun congresota. Kutiriykunku huk musuq congresoña, pero huk sutikunawanña. Vizcarrata qaryarunku. Merenota churaykunku. Merenota eso limeñokuna qarqurun, riki limeñokuna allin allin reaccionaspaq reaccionasqakutaqmi limeñokunataqa kasurunmi rikaw. Pero provincianokunataqa kasuwanchikchu. Entonces, y na Sagastita churakuykunku. Ya ve, Congreso chayllapiraq mana Castillota defienden ninaykichikmantapas chayqa Vizcarra tiempontaqa yuyarichkanchik. Chaypi nirqani, imapaqña chaynaqa akllanchik huk presidentetaqa con amaña akllaswanñachu, mejor congresollataña akllaykuswanchik, chayllaña nombranmanku presidentenkuta, aunque sea sapa watapas, sapa killapas. Ya, y ya, para qué pues nos llaman a elecciones presidenciales nispa rimarqani. ¿Ah? Y kunanpas chaynata rimasaq. Imapaqñataq akllanchik prácticamente huk presidenteta si congreso munasqanta huk presidentewan ruwakunan kaptinqa. Manaña sentiduyuqña chayqa wawqillakuna. Ya no tiene sentido para los que hablan misti. ¿Ah? Porque vamos a elegir un congreso, misti digamos allá. Vamos a elegir un congreso, vamos a elegir un presidente de la república, el congreso va a votar al presidente de la república. ¿Ah? Y prácticamente ya no tiene sentido estar eligiendo un presidente. Simplemente deberíamos elegir ya un congreso. Congreso ya pone su presidente, aunque sea cada mes, cada día, cambien o cada año ya lo que ellos les conviene. ¿Para qué vamos a elegir? En vano. ¿Ah? Chayna wawqillakuna mistiykunchik riki. Huk programapi rikuchkarqani mistichanraq, quichuachanraq, pero kayna puruchataya. Pero aquí no, kaypiqa mana practicasun chaytaqa, a veces quichuañolta rimanchik. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynatam profesor nirqa riki, quichuañol. Quichuañoltam rimanki nispa. Entonces, bien, wawqillaykuna, panillaykuna. Chay rimaykunataya mirarichisunchik, puririchisunchik vecinokunaman, riqsisqanchikkunaman, hinaspanchik hasta congresokama chayachun llapa runa lliw yachachun chay rimaykunata. Y cuenta tukuspanku quizá riki corriginmankupas kay leykunata. Chayna wawqichalay panichalay, creo que ya va a ser ya las 10 de la noche, mamallay, mam hora ganawachkan. A ver, rimachaykusunchik kaypi kachkanraq, a ver, aquí está, de premier vamos a hablar. Aquí se habla, sigue congreso, pero ahí está mejor este congreso tukurusunchik. Congresomanta rimay kachkan. Congreso propone crear comisión de fiscalización de las funciones de jueces fiscales. Congreso akllaykunqa huk fiscalizador hinaspansi, señor juez, qamqa llamkachkasqanqa allinta, qamqa mana. Mana allin llamkaqtaqa qariastin y allin llamkaqtañataq dejastin, pero chay rimayqa allinyá, aw? Ñuqapas munayman chaynataqa. Qué bueno, a ver un fiscalizador de juez, de fiscal. Atinqariki kunan juezkuna, fiscalkuna portakuykunqa allintaña hinaspa llamkanqakuña chay fiscalizadorta manchakuspa. Pero no es así la realidad, wawqillakuna. Chayta yachananchik imam kaqta. Chaymi chay estudiante de derecho kaptin niwaq echa la ley, echa la trampa, chayta kaypipas yachasunchu wawqillaykuna panikuna. Un estudiante de derecho chayta yachaspanmi wiñan riki estudionta hasta abogado tukunankama. Tapis la trampa, imam trampan kachkan kaypa? Como Congreso proponinqa chay fiscalizacionta, tinmi chay fiscalización juezta paykunapaq hina mana llamkaptinqa hurqurunqa riki yanqa llullawan. Kaqaya Congreso ña harqururqaña Junta Nacional Justiciapi llamkaqkunata. Harqururqamiki. Inés Tello, Aldo Vázquez, paykunata harqururqa hinaptinmi antes juezkuna kutiykachin. Aldo Vázquez, Inés Tellota, fuera ripuy nispa harqururqa Congreso. Y chaytam riki paykuna munarunku. Ah, chay ruraswanmi kunanqa manaña Junta Nacional sino también podemos fiscalizar jueces fiscales. Juez mana ñuqanchikpa hinachu o ñuqanchikta qunqaytapas denunciayta qallaykuwasunchik porque nichkanmi que presidentemanta qallaykuspa kay congresistakuna ima nispataq juezkunatawan fiscalta, principal fiscalkunata nichkan, fiscalmiki chay denunciakuna armaq, juezqariki sentenciaqllamiki. Allintam tayta fiscal ruwaramusqanki, entonces ya, acusado, sentenciado, nikunqa riki. Fiscaltam nichkan kay Congreso, tanto mama Boluarte y ministronkuna, fiscales son enemigos del Estado, imaynanpi? Boluarteta denunciachkan, hermano Nicanorta denunciachkan, congresistakunata denunciachkan. Chay denunciasqanrayku son enemigos del Estado. Chaymi niki actual fiscal Uma nin riki, hinañachiki Estadopa enemigonpas karusaq. Pero chiqaptamiki investigachkaniku, chay mana allinkunatami chiqapchachkaniku, llaqtapaqmiki rurachkaniku. Llaqtachiki qawanqa ñuqaykupa llamkayniykuta, nispa nin chay tayta fiscal, actual fiscal de la nación. Chaynamanta contestakun. Pero ya kutirispa kay mama Boluarte, ministronkuna y Congreso imaninta fiscalkuna son enemigos. Ñuqanchikta denunciawachka, o sea, paykuna denunciasqanrayku enemigoña. Pero paykuna munan, paykuna mana kaqtaqa nisunchik ya grupo centro, izquierdistas o nisunchik ya un autoridad, llaqta autoridad, frente defensa o mayqinpas kay gobiernopi hatariq, chayta esoqa hatikachamuychik, wañuchimuychik, uchku wasiman apaychik, chay esoqa paykunapaq. ¿Ah? Chay esoqa kusiyninpaqraq. Ama pipas maypas paykunapa contranpi rimananpaq. Ya, señores fiscales, señores jueces, imata rurachkankichik, chaykunata ya watuchamuychik. Pero paykuna mana allin portakuspan, chay mana allin portakuspan, mana allinta ruwachkaptin, chay fiscal yacharuspan investigaykuptinqa, no, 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 estos fiscales es nuestro enemigo, enemigo del Estado. Chayna kachkan kay asunto wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan. Entonces ya kay congresota riqsichkanchik imam kaqta. Imayna portakusqankuta. Imapaq kay congresomanta rimachkanchik? Kay ñami elecciones riki qallaykunña rikaw. Ña candidatokuna nombranakuy, escribinakuy, pasaruña incluso chay afiliacionpas rikaw. Paykunaqa ña preparakuchkankuña que elecciones 2026 chay llapachallanku Fujimoristalla tiyakuykunanpaq. Chaymi kay Fujimorismotaqa anki ima sutiwan Renovación Popular, Fuerza Popular, APRA, Avanza País, Acción Popular, kunan rikurichimuchkanku huk mana riqsisqanchik partidokunata allin tukuspanku. Este es pues defensor del pueblo nispa hinaspañataqmi kay lapizkuna hina tikrakuykunqa. Chaypis kachkantaq. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna candidatokunata riqsinanchik ya, riqsinanchik. Chayta siempre rimasaq, porque ya estamos ya kunanmanta anki nirqani riki qallariyninpiqa kay watataqa manam rimasaqraqchu. Watamanña miki preelectoral y hamuq wataqa riki electoral. Y chaypiqa isuqa chayllamantaña rimakusun, pero kay Congreso, kay Jurado Nacional de Elecciones paykunamiki qallakuykun chayta hinaptinmiki rimachkanchik rikaw. Hayninpa chay inscripción tukurunña kay septiembre killapi inscripción tukunqa alcalde, gobernador regional riy munaqkunapaq kay septiembre killapi. Así que hayka ñaya llaqta masinchikkuna, vinchinokunapas no akllachikuchkanku rikaw candidatanankupaq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ya chaykamalla riki son prácticamente 10 y 4 de la noche. Tukuchaykunchik riki kay programanchikta, pues kachkanraq achka rimari qiparunqaña riki astawanqa hamuq programakunapiña rimachkasunchik riki. Ari horam apurawchallaman ima ruraytapas atinkiñachu imach kay hora wawqillaykuna llumpayllatam corrikuchkan. Pero chaynatataqma ninchu ya qillqapi. Últimos tiempospiqa punchawkunapas cortoyanqam, aschallañam kanqa. Chaynapi ama llumpay sufrinaykichikpaq ninmi. Ama llumpay sufrinanchikpaqsi kay punchawkuna cortakuchkan. Puntatañataqsi kasqa punchawkuna riki unay, unayta durarqa. Hinaptin chay unaypiqa riki achkata imatapas ruwachakuq kanki. Achkata allinta ruwan. Kunanqa yanqa qiwikachanaykama kayta wakta qhawariykunayki ichi huk iskayta ichikacharinayka horata qhawaykunki ya pasó 5 minutos, 10 minutos, 20 cha ratuchalla pasaron. Huk rato tiyachaykunki piwanpas parlachaykuspa, parlachaykusunqami, huk qhawarinki ya pasó media hora, una hora, 2 horas chayna pasó. Ñaqapas chayna riki coordinación kachkarqani chay un ratito 10 minutos coordinachaykusqa, 10 minutos horata qhawaykuptinqa ya se ha pasado la hora. Mamallay, mama ripusaqña ima hora chayasaq willakunaypaq nispa hamuni carropas kanchu, carrota suyapayani. Ya chayna tardeyaramunchik, así está la hora, horamantapas rimarinchik. Ay, taytallay mamallay. Chay puntataq inkanchikkuna riki intita wataq, kunanqa yachanchikña wataytapas chaychik duraq riki intita wataptinku. Kunanqa manaña pipas wataq kanñachu, más bien punchawkunaqa asllayachkanña, aschallaña, ratuchallam hora pasan wawqillaykuna, ratuchalla. Huk rato tiyachaykuy, piwanpas parlachaykuy, huk rato, horata qhawaykuy, ya pasó ya cantidad de tiempo. Chay a vecesqa apu apurawmanña riki, Hola, ¿cómo estás? Chao, adiós. Chaynallataña riki, pero a veces imanarunta waku runataqa allillaqa rimaykullawanchu, allillaqa saludaykullawanchu. Aqa kichka chakintillanña pasaron. Tiyachaykuspa parlaykuspapas, ay, kay parlacharichkanki huk rato, hinaptinqa ya pasanayña, pasanayña nispa pasakun. Pero tiyari, ya parlaysun, manam horam ganawachkan. Y cierto, pues chay wawqillakuna, así son las cosas. Bien, ahora sí me voy, ya, ya, qamkunapas riki puñuysaña kakuchkanki, ñuqapas puñuysaña kakuchkani, ripuchakusani.